Hnub no cog nplej os. Muab yees tseg tau saib, tsis ze xwb. Ev ib kab pub pem no los, hnub no kuv cov me nyuam ev ib kab mas. Vwm, ev koj kawm los ntxiv no thiab os. Ev los tim no. Tso pem ko rau pem, koj saib pem niam ntawm Pob Tsuas nkawd pob tw twb tsis muaj, phob wm los twb tsis muaj ne. Coj kuv tus me ntxhais twb ev yub kab. Plaub tug no yog plaub tug ev yub kab. Kuv ob tug me tub me tim no kuj ev tau yub kab thiab. Rau siab hnub no ev ib hnub nkaus. Dos liaj tag. Koj txhob muab lauj kawm ua ntub dej me ntxhais, txhob muab lauj kawm ua ntub dej. Cog tag zes no ces me nai rov qab mus ev los ntxiv, qhov no tsis tau txaus. Yub kab no kuv twb rho tau ob hnub, yub kab daj daj. Ntais tag, tus kwj liaj no los txhub tag tseem tuaj khawb. Tus kwj liaj no mas thob muaj ceem tus no. Kev twb qhuav zog puas yog? Txhob muab ntub dej, lub kawm ntub dej ces koj ntub ntub nram nraub qaum lawm. No coj tus me ntxhais no tuaj ev yub kab mas sab nws tas tas li. Cog nplej liaj. Txhob muab pob, koj ib twb muab dawj. Muab dawj ib cia kom nws ntws sab tom no tsis tau auv dej. Twb rau ntses peeb no tas yom. Peb tau ib zaug mas ntxim qab tiag. Puag ta kuv tev plaws kuv tsis tau tes tso. Kua qab li qab. Qab tiag li. Ob hnub no nws ntshe nws sawv mus sawv puas tau taus li. Mus txog li li twb tsis tau mus xauj li. Qab tau laj siab tiag li lauj. Qab peeb nuav zog av txhab kua ntxiv ka. No yog rau ntses ub rau ntses noj tsis tau pob. Tab tom qab xwb yom. Ces sab nraum kuv vaj nyuj es plawv pob kav loj li a. Tab sis sab nraud lawv ua teb tid ne yom, lawv ua teb ze. Zaub siav. Qab iab ib yam me ntxawg no, plawv iab ces iab ib yam nkaus. Cov no qab kawg mas, koj tseem tias iab ces me tub. Koj tseem tias iab ces, cov no ces koj mus yuav tim tab laj ces ntau phav lawm. cub muab ziab tshav kom siab mas tau los. Tsis muab lauj kaum ua, tsis muab lauj kaum ua ke kuv ua qhov nqaij coj loj loj. Koj noj kom ncaj nws ntshiv nws thiaj li tsis tawv mas. Tawv dhau kuv tus me tub tseem noj daig caj dab thiab. Zaum mos. Qab tas no.